الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀадаханчу дарсехь вай долийнарг кош чохь Дала барт хаттарх лаьцна Ӏазапах а, ниӀматах а цу чохь хир долу. И дийцира вай, Къуръан чуьра цуьнан бух балийра вай. ТӀаккха пайхамар суннатера цуьнан дош долу далилашах лаьцна оцу тӀехь севцира вай, цигара дӀагӀур ду вай тахана. كثرت الأحاديث الدالة على ثبوت نعيم القبر وعذابه. Дуккха а хьадисаш даьхкина каш чохь хир долуш долчу ниӀматан, Ӏазапан тӀенисвеш долу хьадисаш даьхкина дуккха а. حتى بلغت في مجموعها مبلغ التواتر المعنوي. Уьш мел дохка даьхкина хьуна аьлча, дерриге хьадисаш вовшахтоьхчи, тӀаккха таватур хьакъикъи, таватур маӀнави ду-кх вай, хьадисан дуккха а йолуш йолчу тобано, тӀаккха адамийн Ӏадатехь харцле йиш йоцуш йолчу тобано, тешаме болчу наха хьадийцина долуш долу хабар ду иза. Цуьнан инкарло ян бакъо йоцуш. فكثيرا ما كان النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар вара хьуна дуккха хьолехь яра доӀа деш. يتعوذ من عذاب القبر. ДоӀа деш аьлча, каш Ӏазапах ларве олий доӀа деш вара хьуна ша Деле. Каш Ӏазапах ларве ша олий Деле доӀа деш вара иза. وفي الصحيحين عن ابن عباس. Ибн Ӏаббасах дийцина, Бухари, Муслим, оцу шин жайнахь ду хьадис дуьйцуш долу. مر النبي صلى الله عليه وسلم على قبرين. Цхьана шин кашанна тӀехволуш вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فقال, цо элира: إنهما, боккъалла оцу каш чохь волу шиъ, ليعذبان, шаьшшинна Ӏазап деш ву-кх. Ӏазап ду цаьршинна деш каш чохь. وما يعذبان من كبير. Цаьршинна гергахь цхьа доккха хӀума шаьшшингара и шиъ даьлла хеташ воцуш, цаьршинна шаьшшингара даьлларг доккха хеташ ца хилла, и бохург ду иза. وما يعذبان من كبير. Доккха а даьлла-м ца хилла цаьршинна деш хила долуш долу Ӏазап. Цаьршинна гергахь вуьштим доккха ду и бохург ду. ثم قال, тӀаккха элира цо: بلى. Дера бакъ ма ду хьуна, доккхах долуш долчу, тӀаккха Ӏазапехь ма ву хьуна и шиъ. Цаьршимма латийнарг доккха а долуш. أحدهما, цаьршиннах цхьаъ, فكان يسعى بالنميمة, эладита даржош лелаш вара боху цхьаъ. Эладита даккхийчу къинойх къа хилар билгалдолу вай. ХӀокхахь долуш долу хабар, цуьнан питана дар дуьхьа кхечанхьа дӀахьо цо. Барт бохабан хуьлийла иза, бусалба нахана юкъара гергарло дохадар нийятаца хуьлийла иза, хӀуьттаренна гамонна хуьлийла иза, эладита дӀасадахьар, хабарш дӀасакхехьар ду иза. وأما الآخر, шолгӀаниг, шолгӀа каш чохь верг, فكان لا يستتر من بوله, тӀаккха ша цӀано ечу хенахь хьуллуш вацара иза. ЦӀано дика еш ца хилла-кх цо. ТӀаккха хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна? Оцу шинна каш чохь Ӏазап деш хилар, каш чохь волуш шехьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдина хилар билгало ю иза. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла: إنما القبر, баккъалла каш боху, روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Ялсаманин бошмашех я беш ю хьуна иза, я жоьжахатин оьрнашех ор ду хьуна иза боху. ХӀинца ойла е хӀокху хьадисан. Бусалба стеган кешнийн хьарам, и хӀун хьарам ю тӀаккха? Ялсаманин бошмашех беш хуьлу и. Оцу бусалбанийн кешнаш юкъахь Делан гергара стаг хилча дӀавеллина. Баккъалла бусалба нахана эвлаяъ хеташ, дика стаг хеташ, Делан гергара ву олуш. Оцу кешнийн хьарамехь дӀавеллина дика стаг хилчи, пайхамаран дашца хаьа вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан каш ялсаманин бошмашех беш юй. Цундела Ӏелам наха церан тӀаккха каш тӀе а вахана, царна зиярт а дина, цигахь дина долуш долчу доӀина АллахӀ Дала жоп лур ду аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кешнашка гӀолаш, кешнашка вахаро эхарт дагадоуьйту аьлла хьадис ду-кх цуьнан. Ткъа къаьсттина Делан гергарчарна тӀе а вахана, ахь зиярт дичи, ахь цигахь дина доӀа, Хьо ялсаман бешахь хилар бахьана долуша, тӀаккха Делан гергарчеран хьурматана АллахӀ Дала хьан доӀан жоп лур ду. Ялсаман бошмаш беш хӀунда хилла цуьнах? Оцу чохь дӀавоьллинарг бусалба стаг, дика стаг волун дела. وقد أجمع السلف قبل ظهور المخالف على إثبات عذاب القبر. Хьалха дӀабаханарш, асхьабий, табиӀиний, атбаӀу табиӀиний замангахь хилла болуш болу дика нах, Ӏелам нах, церан барт хилла, кош Ӏазап хир ду аьлла, мухалиф, кош чу Ӏазап хир дац аьлла, тоба юкъаялале хьалха. ولم يعرف عنهم مخالف لذلك. Оцу салафашеха, оцу дикачу нахах хьалха замангахь хилла болу, и хьалха зама салаф хӀун ю аьлча, хӀун зама ю аьлча, 200 шо чохь берш, пайхамар, тӀаккха асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, церан замангахьа каш чохьа Ӏазап хир дац аьлла, цхьа а деш стаг гӀаьттина ца хилла. المنكرون لنعيم القبر وعذابه. Каш чохь ниӀмат хир дац, я каш чохь Ӏазап хир дац олуш йолу тоба а ю. بدأ يظهر المنكرون لعذاب القبر ونعيمه بظهور البدع وأهل الأهواء قديما وحديثا. ТӀаккха каш Ӏазапанна инкарло еш берш, цуьнан ниӀматан инкарло еш берш гучубулабелла, бидӀата охӀлу гучудаларца. МуӀтазилаш хуьлийла уьш, къадарияш хуьлийла уьш. Иштта, тӀаккха бидӀат охӀлу, бух боцучу динехь, дин дуьхьал долуш долу хӀумаш гучудохуш хилла йолуш йолу тобанаш ю уьш. ТӀаккха уьш гучубовларца хьалха тӀаьхьара заманна, тӀаккха оцу каш чохь хир долуш долчу хьолан Ӏазап далахь, ниӀмат далахь, инкарло еш йолу тоба гӀаьттина йолаелла. شبهات المنكرين, оцу инкарло еш болчу нехан церан шеконаш шу ю боху, далил хьолехь цара ялош йолу шеконаш, далил-м дацара и. لا يستند المنكرون لعذاب القبر ونعيمه إلى أدلة, хӀа, и баккхо. Инкарло еш берш далилан, доказательстван тӀетевжина бац уьш. بل إلى شبهات تدفع بأدنى نظر. Цхьа шеконаш ю цара ялош йолу, уьш-м ахь гуттар лахара барамехь ойла йича, тӀаккха юхатухур шеконаш ю уьш. والسبب في إنكارهم, тӀаккха цара кош Ӏазап, ниӀматан инкарло яр бахьана хӀун ду? أن عقولهم لم تتسع لما أثبته الله ورسوله. Дала, пайхамара сацийна долуш долу хӀума кхета хьекъалш ца хили-кх церан. Цунах теша хьекъалш ца хили церан. لذلك تشابهت شبهاتهم في القديم والحديث. Хьалха а, тахана а ийла хилла хьуна церан шеконаш. ТӀаккха вовшийн хьалхалерчерий, таханлерчерий ийла цхьатера йолуш дац. فهم يقولون, цара олу: إننا نرى الميت جثة هامدة. Вайна оцу каш чохь волуш волу велла стаг, цуьнан дакъа ма ду вайн гуш дерг, меттах а ца долуш, Ӏаш. ولا نرى عليه آثار نعيم أو عذاب. Я ниӀматан, я Ӏазапан лар ган ма ца го вайна, каш хьадиллина чу хьаьжча цунна Ӏазап деш ца го вайна, я цунна ниӀмат луш ца го вайна, цуьнан лар яц-кх вайна гуш шега боху, и ниӀматехь ву, и Ӏазапехь ву аьлла. Хьан хетарехь, и вогуш, жоьжахати цӀе хьайена, и вогуш ган веш ву-кх цунна каш чу хьаьжча, тӀаккха цо бахарехь. ونرى المقتول مصلوبا ولا أثر للعذاب والنعيم عليه. Вайна цхьа вийна хилла волуш волу стаг вац, масала, распят вина ву-кх, дӀатоьхна. Цуьнан Ӏазапан лар я цуьнан ниӀматан лар цунна тӀехь цхьа а ца го вайна боху. Каш чу дӀавоьллина вац, дӀавоьллина ву-кх и, масала. Цуьнан Ӏазап деш я ниӀмат луш, цуьнан лар цхьа а гуш ма яц вайна боху. وكيف, тӀаккха, يجمع من ذري جسده في الهواء لينعم أو يعذب. ТӀаккха шен хьекъале хьаьжжина дустуш къамел ду хӀара. Цхьа вен вийна, вовшах а ваьккхина, вага а вина, иштта хӀаваэхь дӀахецна хилла волуш волу стаг, и юха вовшах муха тухур ву, вовшах тӀе муха латор ву, цунна Ӏазап дан я ниӀмат дала а, и шеконаш ю церан. И шеконаш за довод лаьцна-кх цара, цхьа довод йолуш санна, цхьа далил долуш санна иза. إلى غير ذلك من الاستبعادات, и доцу кхин а цара тӀаккха цхьа генара хӀумаш дуй цара дуьйцуш долу, бух боцуш долу. التي هي من جنس استبعادات منكري البعث. Уьш хьанах цара ялош шеконаш, и генара хӀумаш муьлхачу декъах ду хьуна аьлча, кхана къематдийнахь АллахӀ Дала адам гӀаттор ду аьлла, цунна инкарло еш беш буй, царах бу уьш боху. حيث قالوا, цара ала: أإذا متنا وكنا ترابا, Къуръан чохь боху Дала хӀара. أإذا متنا وكنا ترابا. Вай кхалха а кхелхина, юха цул тӀаьхьа вайх латта а хилла. ذلك رجع بعيد, ма гена хӀума ду-кх и, цул тӀаьхьа Дала вай гӀовтта а дина, юха дерзадар. Вай деллачул тӀаьхьа адам дегӀ дахкаделлачул тӀаьхьа юха муха гӀоттур ду боху цара, керстанех ойла иштта ю. Къемат дийнахь адам гӀоттур ду аьлла, цунах тешаш ца хилла. الجواب عن شبهات المنكرين. ТӀаккха и инкарлаш болчеран, церан шеконашна жоп муха лур ду вай? ويكفي أن يعلم المنكرون, оцу инкарлаш болчарна довза кхачаме дара хьуна, أن عذاب القبر ونعيمه من الأمور الممكنة عقلا وليست بمستحيلة عقلا. Хьекъало тӀедуьтуш хӀума ду аьлла ойла йича а царна кхачаме ма дарий. Хьекъало, тӀаккха, тар ца далуьйтуш долу хӀума ма дац, каш чохь долуш долу Ӏазап а, тӀаккха цу чохь долуш долу ниӀмат а. Хьекъалца вай хьукам дича, хила тарлуш хӀума ду-кх иза. Масала, хьекъал хьукманца шиъ тӀе шиъ тоьхча, пхиъ хила йиш яц-кх, диъ бен. Я кхоъ хила йиш яц, яций? Иза кхин цхьа а вай къахьега дезаш, вай ойла еш хӀума дац иза. Невозможно хӀун ду? Невозможный хӀума хьекъало, хьекъалца, хьекъал хьукманца тар ца луш долуш долу хӀума, хӀума ша-шах кхолладалар ду-кх. Машен ша кхоллаелла дӀахӀоьттина аьлча, цхьа а тешар вуй цуьнан? Хьекъало тӀедуьтуш хӀума ма дац иза. Завод ю, цигахь директор ву, цигахь специалист ву, беллой бу, шайн план йолуш, шайн лаам болуш, шайн Ӏилма а долуш, шайн тӀаккха способность йолуш, и машен яийна автосалоне дӀахӀоттае. Машен ма-гиннехь, вайн гуш долуш дерг хӀун ду, оцу машен тӀехьа лаьтташ, и машен йина болу нах дагабо вай, ма говза, хьажахь, Мерседес йина, БМВ йина, кхийна, ма говзанчаш бу-кх уьш и машен еш берш. Еш берш, гой шуна, и машен йинарш. ХӀара оккхул долуш долу, яра доккха Ӏалам АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу. ТӀаккха юханехьа адам гӀаттийчи, тӀаккха Дала барт хоттур болуш, шена дуьхьал хӀоттор ду аьлча, инкарло еш хилла-кх цара. Хьекъал хьукманца сецна доллушехьа, хийцалуш долуш долу хӀума цхьана хьолера вукху хьоле. Иза цхьана заман чохь хилла а доцуш, юха хилла ду аьлла, хьекъал хьукманца сецна лаьтташ ду. Хийцалуш долуш долу хӀума. Зама гой шуна, хийцалуш ю, де а, буьйса а хийцалуш ду, адам хийцалуш ду, жимачуьра доккха хуьлу, доккха хуьлучу къанлой, кӀелдуьссий, валар чу доьрзий, лай дӀадолу, хийцалуш ду иза. Цундела шен начало а йолуш хӀума ду и. ТӀаккха хийцавала йиш йоцуш верг, цхьанне кепара я шена тӀехь зама ца лелаш, заман хьукм шена тӀехь ца лелаш верг, я зама, меттиг, я Ӏалам кхоьллина волуш волу АллахӀ ву. И хийцавала йиш йолуш вац. Жима ву, воккха ву, воккха хилла, тӀаккха къанвелла, кӀадвелла, уьш эшаме долу сифаташ ду уьш. ХӀума гӀийла хиларна тӀенисвеш, гӀорасиза хиларна тӀенисвеш сифаташ ду уьш, эшаме сифаташ ду уьш. Уьш АллахӀ Делехьа цхьанне кепара хила йиш йолуш дац уьш. ТӀаккха, وقد أخبر بها القرآن والسنة, Къуръано, суннато дийцина хилча, каш чохь Ӏазап хир ду, ниӀмат хир ду аьлла. وأجمع عليها سلف الأمة قبل ظهور المخالفة. Инкарло еш верг гучувале хьалха, цул хьалха дӀабахана хилла болуш баккхийчу Ӏеламнехан сацам хилла а хилча, каш чохь Ӏазап хир ду, каш чохь ниӀмат хир ду аьлла. Цуьнан инкарло ян цхьа бахьана ма дац тӀаккха боху. ولو كان مجرد استبعاد الشيء سببا في إنكاره. Хьуна цхьа хӀума, ма гена ду иза аьлла, хьуна и гена хетар. ТӀаккха и инкарло, и хӀума инкарло яран бахьана дуй, де а цӀена хьуна и гена хетар хилчи, لأنكرنا أمورا كثيرة في حياتنا. Вай дахарехь дуккха хӀуманна инкарлонаш йина ма яра вай, хӀа, и-м гена дара и хӀума хилам бохуша, оцунна тӀе а тевжаш, вайна и гена хеташ хилчи, любой хӀума, дуккха хӀуманна дуьнен чохь дахарехь вай инкарлонаш йийр яра тӀаккха. وكم من أشياء كانت لغرابتها أشبه بالمستحيل. Масане дуккха хӀумаш ду-кх вайна тамашийна хетарна, почти невозможный ду-кх уьш хила аьлла нахана хета а хеташ. На самом деле хила долу хӀумаш ду уьш. Но странный, тамашийна хӀумаш ду-кх уьш эгна долу. كوسائل الاتصال والنقل الحديثة, тахана Средства массовой информации мича хуьлу шу дон? Интернет ю, тӀаккха телефон ю, тӀаккха кеманаш ду, поезд бу. Хьалха замангахьа, уьш тӀейогӀучу замангахь хир ду аьлча, адамийн тамашийна а хетар долуш, почти хила невозможно хӀума ду эр дара-кх цара, это невозможно аьлла. Гена ду иза, и хила, гена ду и хӀума хила аьлла, хьо оцу ойлан, хьо гена ду аьлла, гена ду бохуш долчу маьӀнина хьо тӀе а тевжина, ахь хьукам дичи-м, ахь кхел йичи-м, дуккха а хӀумаш дона, вообще хила ца тарло-кх тӀаккха дуьнен чохь, вай дахарехь дуккха а хӀуманна инкарло йир яра-кх вай тӀаккха. ХӀара телефонаш юкъайовлале хьалха хӀорш хир яра аьлча, вайна дагахь дарий иза? Дера дацара. 25 шо хьалха ойла елла оха белхан. Америкехь волчун там паргӀат къамел до-кх вай. Вовшен га а гуш. Вовшен га а гуш къамел до-кх. فقد أصبحت من المألوفات. Хьалха тамашийна хеттарг тахана тамашийна ца хеташ, уьйр лаьцна хӀума ду иза боху нахана. وفي حياتنا, вай дахарехь, ما يقرب لنا إمكانية عذاب القبر ونعيمه, и каш Ӏазап, и каш ниӀмат хила тарлучарах ду аьлла вайн герга деш дерг хӀун ду аьлчи, فإن النائم, наб кхеттарг боху. ТӀаккха بجوارنا, вайна уллехь наб еш цхьаъ ву. قد يتألم أو يتلذذ ومن بجواره لا يشعر به. Хьуна уллехь волчунна хаа а ца луш, наб кхетта волчу хенахь, тӀаккха вон гӀенаш гуш, сатам хила тарло цунна. Хаза гӀан гина, шен син там хуьлуш Ӏа тарло иза. Ну, хьуна гуш дуй и тӀаккха? Цунна гӀенах хуьлуш болу цатам хьуна гой, ца го. Цунна ца мукъадалар гӀенах ца хаза гӀан гина, цунна там хилар хьуна хаалой и? Ца хаало. ХӀинца хьуна хаа ца лора аьлла, и харц хила дезаш ду. Хьуна и ца хаар, хьуна и гуш дацар аьлла, хьуна и харц хила дезаш ду. Харц дац дера и. Наб кхеттачуьнга хаттал тӀаккха, гӀан набарш яйначуьнга. Цунна син хаало и. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يرى الملك ويحاوره. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, малик га а гуш, цуьнга къамел деш, Жабраил малик деача. ولا يحس به من يجالسه من أصحابه. Асхьабех цхьа а да вацара, я царна хьалха гуш дацара и Жабраил малик. Пайхамарна гора-кх иза. Цо цуьнца къамел дора. Вукхарна ца гина-кх и. Царна ца гинера, царна Жабраил малик хаа ца деллера аьлла, и харц хила дезаш ду тӀаккха? Дац дера. Цигахь уггар хьалха ийман оьшу. Ийман стагехь ца хилча, хьекъал хьукманца, разумно рассудить дича богу ду иза. ТӀаккха хьекъале далилашца а хьукм дичи, ойла йичи, иза хила тарлуш хӀума ду-кх, невозможный долчарах дац богу ду иза. والأمر داخل في حيز الممكنات, хила тарлуш долчу декъах ду и хӀума. وليس من قبيل المستحالات, невозможный долчарах дац иза. غاية الأمر, оцу белхан чаккхе цу хьокъехь алар хӀун ду хьуна аьлчи, أن من الممكنات أمورا, хила тарлуш долчарах дуьненахьа, тӀаккха белхаш бу хьуна, لم نشاهدها, вайна гина а боцуш, ولم نتعود على تصورها, цуьнан сурт хӀоттадан вай Ӏадатехь лелла а доцуш, вай привыкнуть дина а дац цуьнан сурт хӀоттадар. وهضم كيفيتها, тӀаккха цуьнан куц-кеп кхета а кхетта, и Ӏаьвшина цунах кхета а, فيتخيل الإنسان لأول وهلة أن الأمر مستحيل. Дуьххьара хӀума хаза ма-хезнехьа адаманна, хӀа, иза-м невозможно хӀума ду моьтту и, хӀунда аьлча цунна гина дац и. Цо уьйр лаьцна яц цуьнца. Вай ма-аллара, кеманаш юкъадовлале, юкъадаккха кечам бина Ӏаш цхьа нах бу, шайна юкъахь къайлаха дитина-кх цара и, кеман завод ю хьайиллина, открытый хила еш, ну, къайлаха ду-кх церан иза. ДӀакхайкхадо-кх цара, халкъана хаале. ХӀинца вай цхьа средство ю передвижения юкъаяьккхина, хӀаваэ хуьлу. Кеман тӀехь адам дӀа а ца дига йиш йолуш. Валлахь, хӀун дуьйцу? Хьераваьлла хьо эр ма ду. ХӀунда аьлча цунна гина дац и. ХӀума ду я дац, мегаш ду я мегаш дац, хӀокху кепара ду, вукху кепара ду аьлла, хӀуманна хьукм дале, и сурт хӀотто хӀума ду хьуна ган дезаш дерг. الحكم على الشيء, цхьана хӀуманна тӀехь ахь хьукм дар, доьзна ду хьуна, боху, فرع عن تصوره, ахь и цуьнан сурт хӀоттар дакъа ду. Цхьана хӀуманна хьукм деш вуй хьо, хьан коьрта чохь сурт хила дезаш ду. Сурт хӀотто деза хьан коьрта чохь и хӀума иштта ду я вуьшта ду ала. ТӀаккха цуьнан хӀинца цо сурт хӀоттий, тӀаккха раскӀа догӀна мероприятие хилий тӀаккха. Открытие йина цара завода. Кема тӀера олсанех занавес вахьа теттина, кӀади вахьа теттина, кема хьан гучудели-кх. Тамаш би тӀаккха наха хьабаьхкина болуш болчу. ХӀара хилла-кх цо, хӀара-м хила тарлуш хӀума ма хилла аьлла. ТӀаккха адамо уьйр лаца йолаелла-кх тӀаккха, кема юкъадаьлча. Необычный дош долчу, тӀаккха средство передвижения йолчара, обычный средство передвижения дӀахӀоьттина-кх и нахана тӀаккха. И ду кху вай Дала чунна пример ялийча дуй, тахана деш къамелан. فليس عسيرا على الله عز وجل، جل وعلا, АллахӀ Далла тӀехь тӀаккха хала ма дац хьуна, أن يعكس الحياة مرة أخرى على ذرات الجسم، سواء كانت مجتمعة في قبر أو موزعة في فلاة أو متفرقة في بطن سبع، فيعي بذلك السؤال والجواب. فليس عسيرا, хала ма дац хьуна, على الله عز وجل، جل وعلا, сийлахь веза волуш волчу АллахӀ Далла тӀехь, أن يعكس الحياة مرة أخرى, юханехьа и дахар шен чуьра дӀадаьлла хила долуш долу адам дендина дӀахӀоттадан. على ذرات الجسم, цуьнан хӀора дегӀан декъа кус, декъан чохь, хӀора частици чохьа и дахар юханехьа цу чу дилла АллахӀ Далла хала дац хьуна. سواء كانت مجتمعة في قبر, и дегӀан дакъонаш оцу каш чохь яьржина Ӏуьллуш елахь, цхьана лахьти чохь. أو موزعة في فلاة, эрна арахь пустынехь, я даржийна цуьнан дакъа делахь, даржийна, чаннина дагадина, дӀасакхоьссина делахь а, и юха тӀегулдан хала дац АллахӀ Далла. أو متفرقة في بطن سبع, цхьа акхаро юй, лом хьалоцур вай, цо йиъна-кх и хӀума. 10 лоьмо яийтахь и, цхьа дегӀ 10 лоьмо диъна. АллахӀ Далла хала дац хьуна и юханехьа и хӀума гулдина, дендина гӀаттадан. فيعي بذلك السؤال والجواب. ТӀаккха, масала, 10 лоьмо цхьа адам диъна-кх. Оцу адамийн каш оцу лоьмийн кийра бу-кх. АллахӀ Далла хала дац хьуна и са, тӀаккха оцу дегӀа чу, оцу лоьмийн кийрахь долуш долчу и са чу а дахийтина, ши малик а дахийтина, цуьнга хаттам бан, оцу маликийн хаттарх уьш кхетийта а АллахӀ Далла хала доцуш хӀума ду хьуна иза. ويرى الملك, малик цунна ган а гуш, ويكلمه, цуьнга къамел деш, тӀаккха والكيفية لا نعلمها. Муха ду и, и вайна ца хаьа. Цуьнан кеп муха ю, и вайна ца хаьа. فحقائق ما بعد الموت, кхел хинчул тӀаьхьа долуш долу хьал, цуьнан бакъонаш, цуьнан хьелаш, متعلقة بنظام مختلف كل الاختلاف عن نظام هذا العالم المرئي لنا. Вай кхел хинчул тӀаьхьа, вай кош дахар элира-кх вай. Вай низам дуй тахана дуьнен чохь вай дӀахьош хила долуш долу? Цхьанний кепара цунах тера дац вай кхел хинчул тӀаьхьа долуш долу низам дуй? Цигахь шен кхин Ӏалам ду. Вай дуьнен чу довлий ненан кирахь долуш даар-малар муха хилла вай? Дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа берийн даар-малар муха ду? Тайп-тайпана Ӏалам ду, тайп-тайпана зама ю, тайп-тайпана хьал ду и Дала хӀоттийна. Синойн Ӏаламехьа синош муха хилла? Дийна ма хилла уьш. Вовшен синойн Ӏаламехь вовшен бовза а бевзаш, вовшен довза а девзаш, вай муха дийцира? Дала синаш дӀахӀиттийначу заманчохь дуьхьал-дуьхьал дирзина ши са а дара. Вовшен цигахь уьйр лецира цара, дуьнен чу даьлчи, вовшен гергарло долуш хилира и догӀмаш. ХӀунда аьлча синош церан кийрахь ду, синойн Ӏаламехь вовшен уьйр лаьцнарш ду уьш. Цхьадерш букъ тоьхна хилира синош. Букъ тоьхнарш дуьнен чохь букъ тоьхна хилира. Цхьаберш, тӀаккха, я букъ тоьхна а боцуш, я яххьаш тӀеерзийна а боцуш, агӀончаш тӀебирзинарш хилира, я уьш я уьйр йоцуш, тӀаккха я гергарло а доцуш, иштта муха эр ду хьуна? 50 на 50 эр ду-кх вай. Иштаниш хилла. И ду хьал. ТӀаккха ينقل بعض المنكرين المعاصرين عن الشيخ الشعراوي إنكار عذاب القبر. Имам ШаӀрави бохуш воккха имам хилла, Мисрера, Египтера, тафсир охӀлунах волуш, Дала дика динчара воккха Ӏелам стаг хилла иза. Цо каш Ӏазапанна, ТӀаккха инкарло йина бохуш, цхьаболчара и бехке веш, цунна дашан тӀетовжуш бохуш хӀума дуьйцу боху. وهذا خطأ في النقل والفهم عن الشيخ. Шайх къамелех харцакх галкхетта уьш, цуьнан цӀарахца хабар нийса дийцина цара боху, галбевлла уьш боху. فما يحتجون به من كلام الشيخ وهو يتحدث عن ضرب الملائكة للكفار أثناء الاحتضار. Цара далил лаьцнарг хӀун ду аьлча, имам шайх ШаӀравичо къамел дечу заман чохь, Дала Къуръан чохь ма-дийццара, оцу малайкаша керстанех са оьцу заман чохь, цара أثناء الاحتضار, цаьрга балар чу а бирзина, церан са оьцу заман чохь, малайкаш царна тохар дуьйцучу меттехь, الذي جاء في القرآن الكريم, Къуръан чохь деана долу. ТӀаккха حديث عن حالة الاحتضار. Уьш валар чу бирзинчу хенахь дош долу хьал дара иза боху. حيث الروح ما زالت متعلقة بالبدن. Са дегӀах хӀоттаделла долуш, хьакъастаза дош долу хьал ду иза. ولا يعني هذا أنه ينفي عذاب القبر. И дац хьуна цо каш Ӏазапан инкарло йо бохург. Шайх ШаӀравичо дийцинарг отдельно хьал ду, са оьцу заман чохь дош долу хьал дара иза боху. Са эцначул тӀаьхьа каш чохь хир долуш долу Ӏазапах, ниӀматах лаьцнарг дацара цо цигахь дийцинарг. يقول تحت عنوان حياة البرزخ. Каш дахар аьлла, тӀаккха цо адресован йолуш йолу тема юй. Оцу хьокъехь цигахь боху боху цо: بقيت بعد ذلك حياة البرزخ. Каш дахар дуьсу боху цул тӀаьхьа. أو حياة القبر, я каш дахар, барзах дахар олу цунах, загробная жизнь олу оьрсийн маттахь. Я حياة القبر, я каш дахар олу цунах. وبعد حديثه عن عرض آل فرعون, тӀаккха ФирӀавн, вай муха дийцира ду аятехь, ФирӀавн доьзална Ӏазап гойтур ду, царна гучудоккхур ду бохуш дерг дарий? كما جاء في, тӀаккха аяти ГӀафир, ГӀафир сурат аятехь и ма-дарра. ТӀаккха وبعد حديثه وتفسيره لها, цо цунна тафсир динчул тӀаьхьа, كما فعل المفسرون, ша тафсир ахӀло даре терра, قبله, цул хьалха, يقول, олу цо: إلا أن هناك نوعا من العذاب, тӀаккха يتعرض له في قبره, يتعرض له في قبره, цигахь Ӏазапах цхьа дакъа ду боху, каш чохь цунна гур долуш, وهو رعت ما يعذب به في الآخرة, эхартахь дийр долуш долу Ӏазап цунна гар. Эхартахь дийр долуш долу Ӏазап дуй, и цунна каш чохь гар, иза Ӏазапах цхьа дакъа ду боху цо. من كتاب الحياة والموت. Оцу ШаӀравичун жайнара хьаэцна ду кхара. ТӀаккха современный цхьаболчара ШаӀравичун дашна тӀе а тевжина, еш йолу вывод дуй, каш чохь Ӏазап хир дац, ШаӀравичо иза аьлла бохуш дерг бакъ дац хьуна иза боху. والحمد لله رب العالمين.